vre mekanism pou distribision de la rises, parski lintrodiksion saler minimal, li garanti zis enn sekirite alimanter. Or, pou nou bizin introdwir seki nou apel negosiasion sektoriel, kot tou bann anplwayer dan mem sekter, bann sindika, asize negosie, se sa vre mekanism distribision de la rises. De lot kote, ena boukou propagann ki laz retret pou vinn 67 an ou mo pa kone ki laz zot pe propoze. Nou, nou mintenir ki li bizin res 60 an, li bizin opsionel, e okontrer, bann sekter kouma konstriksion ek lagrikiltir, ki laz retret a 55 an, sa bann dimoun la, zot bizin gagn zot pansion vieyes a laz de 55 an. Ena osi enn lakor ki CTSP inn signe, 22 poursan ogmantasion saler, ki nou pe atann Minister Travay integre sa dan lalwa pou 40 000 travayer sekter konstriksion benefisie. Novam inn sign sa, nou pe ariv an me, nanye pa'nn fer, e nou insiste ki met bann prosedir an plas pou bann travayer konstriksion gagn zot ogmantasion saler. O nivo de lasante, nou dir li se enn katastrof. An 2015, inn vot 100 milion roupi pou sanz bann twatir lamiant dan lopital Candos. Ziska zordi, enn sel lasal inn sanze lor set. Kot sa 100 milion roupi la inn ale? E dezieman, kan bann travayer zot al lopital, lor zot form mark work history, me okenn dokter pa dimann zot kot zot travay e ki zot expoze. E zot trouv sa drol ki le nonb de kanser, de problem kardiak pe ogmante. Donk nou finn met boukou lanfaz lor la. E dernie, biensir, last but not least, nou fer le minis konpran ki lapopilasion napa pe dakor avek sistem pansion parlmanter, kot pe donn golden handshake. E le ka dernie de la prezidant finn sok tou dimoun, kot tou dimoun fer li ale, me kan li ale, li ale ek 244 000. E nou, pou nou, li kler ki gouvernman pe delay sa bann eleman la, sirtou avek finansman parti politik, swa la ki lalwa la pa pe vini. E nou finn kler, nou dir le Premie Minis, ou bizin rann nou a levidans ki lepinn dorsal koripsion dan pei la, se finansman parti politik. Donk, si Lalians Lepep, se enn parti ki se respekte, zot bizin regle sa problem la. Mersi.